Thank you.
Ja,
Thank you.
Yes, yes, yes.
aftur í skipuna Keflavík. Thank you.
Ona je, a? Šta je, kako je, kako je?
Hvað segir klukkan eða þeir? 9.6 Ekki? Kristinn, kom hér! Borka, hvað er það?
Come on, come on, come on, come on.
Hver spilaði hann ástæðan? Nei, aðstoðdómari. Hver spilaði hann rétt sáðan? Ha? Snerta! Það veitir ekki niður út að snerta hann. Var það sem strángstæður, út að segja það? Það var sem strángstæður, en við snertum á leiðinni. Það virkar ekki þannig, sko. Þetta þetta rángsta? Við erum að tala í rólu. Hvað ertu æsað? Það er fyrsta í leikmaður. Ég er tala um rángsta. Ég var bara að spyrja. Thank you.
Oh!
Come on.
Kemur Kári, vel gert. Nunes,
Hey! Kom maar! Hey! Kom maar! Kom maar!
kom ekki bakstu þessi stöðu. Þetta hár ég. Go!
Ja! Das war's!